Ahee i tlhela ka Mgaza ne jari laha sana Dakar loko ku ri kona sweswi a wa kanakana ku subscribe eka leyi channel hi wona nkarhi wo subscribe so hi vona ya Lavender na Gagash yi sukile swinene ka Gaza kahle kahle loko va vulini ve ri hinkwenu hi ta trenda so swi tikomba kahle ku Lavender a nga n'wi koti Gagashi mhaka leya ya ku swi tikomba nga ku a lava ku nyika Gagashi xibubu mara a nga n'wi nyiki Gagashi a nga swi lavi so swi tikomba nga ku Lavender ku vhete ku va na derby between yena na la na Gagashi so u teki a swi yisa ka Facebook Lavender a fika a rhuketela i Gagashi kwa ku swo tala hi nge swi hlayi lani ku a hi lavi ku rhuketela mara u fike a rhuketela Gagashi as mi vona laha mi nga ti hlayela a n'wi vula na ku nsati wa yena swi ku yini swi ku yini so eyi a swi tikomba kahle ku Gagashi a nge wisi kahle kahle ka Gaza hi ku loko a ya hala u le ku trendeni a ya hala wa trenda so ya Gagashi u khome ku tika lembe leri swi tikomba kahle ku Gagashi xi ta vuya hi life xi zama ku n'wi rhunga Lavender I doubt ku xi nga swi tshiki xi nga swi tshikisa sweswi more especially a swi tiva Gagashi munhu u rhandza ku caca munhu ka nga rhandzi loko ka nga chavi munhu so ya yi ta suka hi ta tshama hi chekini le ka wall ya Gagashi hi vona ku na ti-new developments na to kombisana na Lavender danko.